Kuv txiav txim siab tsis xaiv koj yeej tsis yuam kev li. Zaj neej neeg ntawm no yog tuaj ntawm ib tug me niam tsev tuaj. Tus niam tsev ntawm no nws hais tias kuv zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab fij mus rau kuv tus me qub hluas nraug lossis yog hais tias peb ib tsoom me niam tsev uas pheej khuv khuv xim tej me qub hluas nraug nrog kuv mloog ua ke. Tej zaum nej tus qub hluas nraug yog tus zoo ces nej yuav khuv xim, tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv tsis khuv xim lawm. Kuv tus qub hluas nraug no nws thaum wb ua nkauj ua nraug mas nws hais zoo tshaj plaws rau kuv, tab sis raws li niaj hnub nim no kuv ntsia nws lub neej, cov lus uas nws hais rau kuv hais tias nws yuav ua zoo tsis muaj ib qho li. Kuv tsis paub hais tias yog nws mus yuav lwm tus es nws tsis coj zoo li ntawd, yog nws yuav kuv ne nws ho puas coj zoo li ntawd. Tab sis qhov no kuv tu siab rau nws lub neej hais tias nws tus poj niam tsis tau txais nws txoj kev hlub 100% li kuv. Kuv mas qhov kuv muab nws tshem tawm yog lawm, kuv xaiv kuv tus txij nkawm uas kuv mus yuav niaj hnub nim no, nws hlub kuv raws li kuv lub siab ntshaw. Peb ua neeg nyob ua niam txiv nyob tsis muaj ib nkawm niam txiv twg uas yuav tsis txawj sib ceg. Tab sis nej nco ntsoov hais tias sib ceg nws muaj qee lub sij hawm, tej thaum nej chim siab txog txoj kev khwv noj khwv haus los yog muaj teeb meem txog rau tej me tub me nyuam xwb. Qhov no yog teeb meem me me, txawm sib ceg los puav los koj zam rau kuv, kuv zam rau koj, ib me ntsis xwb yeej zoo siab lawm. Qhov no txhais tau tias yog lub neej haum xeeb. Thaum kuv lub hnub nyoog tab tom muaj li 14 lub xyoos, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau coj peb khiav ntawm peb lub zos los mus rau ib lub zos tshiab uas peb los mus deb tshaj plaws li thiab. Kuv kuj los ntsib tau ib tug me hluas nraug zoo nraug, dawb paug zoo nraug kawg li os, tab sis ua cas niaj hnub nim no es lub siab tsis yog lub thaum ntawd kuv paub lawm. Kuv txawm paub nws los tau li ib ntus, tab sis qhov kuv txiav txim siab muab nws tso tawm ntawm no es kuv tsis xaiv nws, kuv tsis nyiam nws tus xeeb ceem. Muaj ib zaug peb mus teb mus pom lawv zog, ces ua cas thaum uas peb pais zaum noj mov tag peb los so, peb tham tham pem ua si nws cia li muab kuv nwj cia ib pas rau cov neeg coob coob ntsia ces kuv cia li ntxub nws qhov ntawd los lawm. Ces kuv hloov siab lawm na, kuv hloov siab lawm hais tias kuv yuav pauv hluas nraug tham thiab kuv yuav tsis nyiam nws vim nws tus xeeb ceem kuv tsis nyiam. Lawv pab phooj ywg uas lawv ua ke ntawd txawm muaj ib tug tub hluas nws yeej nyiam kuv thiab, tab sis lawv yog ib pab phooj ywg lawm ces yog leej twg tham kuv lawm lawv tso cai rau tus ntawd ib leeg tham xwb, lawv kuj tsis tham thiab. Tab sis lub caij ntawd ces kuv tsis tham tus hluas nraug uas no zuj zus lawm, nws tuaj los kuv tsis kam nrog nws hais lus, hais lus kuv tsis teb nws lawm. Ces tus hluas nraug tshiab nws txawm hais rau kuv tias ua cas koj tsis tham kuv tus phooj ywg lawm? Kuv hais tias kuv tsis nyiam koj tus phooj ywg, nws tus xeeb ceem tsis zoo, tsis haum kuv. Kuv tham nws tau ob peb hnub no xwb los yog hais tias ob peb lub hlis no, kuv tsis nyiam nws lawm. Kuv muab nws tshem tawm ntawm txoj kev ua phooj ywg nrog kuv lawm. Tias yog li ntawd no, kuv ua koj tus hluas nraug puas tau? Kuv hais tias ua kuv tus hluas nraug mas tsis tau, tab sis cia wb sib paub ib ntus saib zoo li cas rau, tsam ib chim ho zoo li tus phooj ywg uas kuv tsis kam nrog nws hais lus nws chim chim ntawd no ces kuv pib nrog tus tshiab ntawm no tham lus, ces nws chim siab ces muaj ib hmos nws tuaj txog ces kuv tseem nrog nws tus phooj ywg, kuv tus hluas nraug tshiab tam sim no tham pem. Ces nyob nyob ces tus phooj ywg tus hluas nraug tshiab ntawd nws hais tias ib yam lawv yog ib pab phooj ywg xwb ces nws tias, yog tuaj lawm ces kuv mus lawm, koj nrog yawg nyob. Ces nws kuj mus lawm thiab ces nws nyob ces kuv tsis hais lus rau nws, kuv hais tias kuv tsis nyiam koj tus xeeb ceem, wb ces tag li no lawm, thiab kuv tsis ua koj tus hluas nkauj vim rau qhov kuv nyiam koj tsis tag. Nws cia li muab kuv txhom los nwj kiag tom kiag kuv lub plhu, ib kaug kuv lub plhu ntsuab kiag mob tiag tiag li. Kuv quaj kiag tam sim ntawd ces kuv hais tias kuv txoj kev kuv tsis nyiam koj yog txog no ntag. Zaum ib koj tsis tom koj neb kuv xwb los kuv twb thuam koj. Zaum ob no koj tseem tom kuv mob tag npaum no thiab, kuv yuav tsis xav ntsib tsis xav pom koj lawm. Nws hais rau kuv tias, yog li ntawd ces koj kuj tom kuv ib kaug rov qab xwb. Kuv hais tias, kuv tsis tom, kuv tsis yog ib tug neeg nyiam tom tib neeg, thiab koj cov nqaij niaj qias neeg rau kuv lub qhov ncauj kuv tsis tom. Hais rau kuv tias, koj qias neeg kuv npaum ntawd ntag. Kuv hais tias yog, vim kuv tsis nyiam koj lawm, ces txhua yam ntawm koj tsis haum kuv tag nrho. Tus hluas nraug ntawm no nws hais rau kuv hais tias, vim koj mus xaiv kuv tus phooj ywg ne, koj nyiam kuv tus phooj ywg ua dab tsi, koj twb yog kuv tus hluas nkauj, khib kuv thiaj tom koj xwb. Kuv hais tias, kuv tsis paub hais tias neb yog phooj ywg, kuv tsuas paub hais tias kuv tham tsis tau koj lawm vim kuv tsis nyiam koj tus xeeb ceem. Ces hmo no kuv tsis nrog nws nyob ces nws mus tsev lawm, tsis kam nyob, cia mus pw lawm ces nws kuj mus tsev. Tom qab ntawd nws yeej tseem tuaj ua ntu zus tab sis kuv yeej tsis nrog nws nyob li lawm. Tuaj tuaj ces txog ntua rau lub caij noj peb caug tag na ces nws hais rau kuv hais tias, koj cia li mus yuav kuv xwb. Kuv yuav tuaj yuav koj. Nws coj nws ib tug txiv ntxawm thiab os, nkawd ob leeg tuaj hais kuv. Kuv hais tias kuv tsis yuav koj, kuv twb tsis nyiam koj. Kav tsij mus yuav poj niam, koj yuav leej twg los mus yuav tau, kuv tsis kam yuav koj tiag tiag. Nws hais tias kuv yuav muab koj zij kiag mus xwb, koj tuaj mus teb txog tom peb ncaj peb tsev ces kuv muab koj zij xwb. Los kuv hais tias kuv tsis ntshai, vim kuv niam thiab kuv txiv lawv coj kev cai tshiab lawm. Txawm koj yuav zij kuv los koj tua kuv tes koj tsuas tua tau ib hnub ob hnub xwb. Koj yuav txawj tshaib plab koj yuav tso kuv, kuv yuav khiav rov qab los. Koj yuav tuav tsis tau kuv ib sim neej rau koj lub neej. Kuv los los kuv niam lawv coj kev cai tshiab tsis muaj teeb meem rau qhov tias lawv tsis pub kuv nkag hauv lawv lub tsev tej no, kuv tsis ntshai. Kuv tsis yuav ces koj txawm yuav hais li cas los kuv tsis yuav. Hmo thib ob nws thiab nws tus txiv ntxawm nkawd rov qab tuaj dua. Nws hais rau kuv tias, koj mus yuav kuv mog, kuv yuav hlub koj. Daim teb kuv yuav tsis cia koj ua, kuv yuav cia koj zaum saum tus cav rau kuv ua teb xwb. Yog muaj koj lawm, kuv ua teb los yuav tsis hnov sab. Cia koj mus nrog cav rau kuv ua teb xwb los kuv yeej kam. Nyob rau wb lub neej kuv yuav hlub koj tsis pub koj nrhaum leej twg. Kuv hais tias koj txawm yuav hais li cas los kuv twb tsis nyiam koj, kuv tsis yuav koj mog, txhob tu siab rau kuv. Nws hais tias koj twb yog kuv tus hluas nkauj uas kuv nyiam tshaj plaws, ua cas lub no koj tsis kam yuav kuv? Kuv hais tias lub neej tiam no koj tsis yog kuv tus hluas nraug mog. Kuv yeej tsis tau hais tias koj yog kuv tus hluas nraug kuv yuav yuav koj, koj txhob tu siab rau kuv. Hluas nkauj muaj coob coob os mog, cov zoo zoo tshaj kuv yeej muaj, koj mus yuav lwm tus. Ces nws hais rau kuv tias kuv hais los tsis tau koj yuav kuv lawm, tab sis lwm hnub koj yuav tu siab na mog. Koj xav hais tias koj mus yuav kuv tus phooj ywg tod, cuaj qhov kaum qhov zoo, muaj ib qho yeej tsis zoo npaum kuv, luag yeej tsis hlub koj li kuv hlub. Muaj ib hnub twg koj yuav khuv xim txog kuv, thaum ntawd lig heev lawm os mog. Tab sis thaum ntawd ces kuv yeej tsis nyiam nws lawm ces kuv tsis nco qab hais tias khuv xim dab tsi, kuv rau nws hais tias Koj Liam, koj tus phooj ywg tod los koj txhob xav tias kuv yuav mog. Neb ob leeg kuv yeej tsis yuav tib si. Kuv tsuas yog paub nws los laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev xwb. Neb ob leeg kuv yeej tsis yuav, kuv tsis xaiv neb ob leeg tib si os, koj txhob tu siab rau kuv. Hais tsis mus yuav poj niam mas, pheej niaj hmo tuaj hais kuv, kuv twb tsis yuav koj ne, kuv tsis kam yuav koj tiag tiag. Hmo ntawd nws tau hais rau kuv tu siab nrho hais tias, Coj Kaum, los koj tsis yuav kuv mog Puas Chawj. Hnub no mus kuv yuav mus yuav ib tug poj niam lawm. Vim rau qhov hais tias kuv lub neej tsis muaj kev kawm lawm ces kuv yuav nrhiav ib tug poj niam lawm xwb. Tab sis lawv lub neej no mas lawv muaj niam xwb, lawv tsis muaj txiv os, lawv txiv tuag ntxov ntxov lawm. Kuv hais tias tsij mus yuav poj niam hlub koj niam mog. Kuv hlub tsis tau koj, kuv ua tsis tau koj tus poj niam tiag tiag. Thiaj tu siab nrho nws mus lawm. Tau ob peb hnub tom qab xwb nws mus yuav tau ib tug poj niam los tiag tiag na, tab sis kuv tsis paub hais tias ua cas nws twb zoo nraug npaum li ntawd, tab sis ntshe yog nws niag xeeb ceem tsis zoo rau qhov kuv pom ntawd. Nws tus poj niam los yeej tsis kam yuav nws ib yam nkaus. Nws tus txiv ntxawm tseem mus ua ib tug cov vaum rau nws xwb. Lub caij nyoog thaum nws mus yuav tau poj niam los lawm, kuv tsis paub saum nws xav li cas rau kuv. Lub caij nyoog ntawd los yuav mus ua tshoob ces nws los txawm tuaj thov kuv mus ua nws tus niam tais ntsuab na. Neeg muaj coob li coob, nws yeej muaj muam tib si, tab sis kuv tsis paub hais tias xyov yog nws hais li cas rau lawv. Lawv cia li tuaj thov kuv mus ua nws tus niam tais ntsuab, tab sis qhov no muaj moo tshaj plaws thiab. Lawv tuaj txog ces tab tom kuv txiv tawm mus, tawm rooj mus nraum zoov mus, xyov mus qhov twg tsis pom lawm. Ces kuv niam hais rau lawv hais tias, nim no kuv txiv tsis nyob lawm es kom lawv mus nram kuv tus hlob lawv es mus thov kuv tus niam laus loj zog nrad, kuv mas kuv tseem me, ces kom nws mus thov kuv tus niam laus nrad thiaj loj zog, thiaj txawj mus ua niam tais ntsuab, ho kuv ces kuv tseem tsis tau paub tsis tsam mus ces tsis txawj mus haus dej haus cawv no. Ces lawv cov tuaj thov ntawd txawm tias, yog no koj tus txiv yuav mus tas li cas mam rov qab los, peb kuj tos. Kuv niam tias tsis paub, xyov nws mus dab tsi lawm, tsam nws mus ntev ntev ne, laj tos tsam nws yuav mus ib hnub. Ces cov ntawd txawm tias, ib hnub no tej zaum peb tos tsis tau lawm, rau qhov ib me ntsis tsaus ntuj peb twb yuav mus ces ua ntawd. Ces lawv thiaj mus thov kuv tus niam laus, kuv thiaj dim qhov ntawd. Tas qhov ntawd thaum nws yuav tau tus poj niam los lawm, nws tus poj niam khiav ua ntu zus. Yeej hnov zej zog hais tias nws tus poj niam hais tias tsis kam yuav tus txiv ntawd, khiav ua ntu zus, tsis kam yuav nws. Khiav lawm mas nws pais yos lawm tsheej tav su, nkawd sib caum sib caum li ntawd los tau li ib tog xyoo, es nkawd twb muaj ib tug me nyuam es nkawd lub neej mam li tus. Tab sis thaum nws yuav tau nws tus poj niam los, tus poj niam khiav khiav ntawd, nws rov qab sau ntawv ua ntu zus rau kuv hais tias muab rau neeg xa tuaj, hais tias me nkauj Hmoob, kuv nco koj tshaj, kuv khuv xim koj, ua cas kuv lub neej nim tsis zoo li, kuv tus poj niam khiav li khiav xwb. Yog hais tias koj kam no, kuv yuav rov qab tuaj ntaus phooj ywg nrog koj, koj puas kam? Koj txawm tsis kam yuav kuv los cia koj kam ua kuv ib tug phooj ywg zoo, kuv rov qab tuaj nrog koj tham lus dua. Daim ntawv thib ib nws sau rau kuv yog sau li ntawd, daim thib ob nws sau rau kuv hais tias me nkauj Hmoob, cas kuv tus poj niam khiav ua ntu zus xwb es kuv nco koj tag npaum no. Yog koj kam, kuv yuav rov qab tuaj yuav koj los nrog kuv nyob, vim kuv lub siab yeej tseem nyob ntawm koj. Tab sis zaum ntawd ces kuv sau ib daim mus rau nws na, vim nws cov neeg nkawd tuaj hais rau kuv tias koj puas paub daim ntawv no yog leej twg sau rau koj. Kuv muab ntsia ces kuv yeej paub nws tus tais ntawd lawm. Kuv paub los mas yog tus no sau. Zaum ntawd kuv thiaj sau ib daim mus rau nws hais tias, Noob Tes me txiv, koj lub neej koj yeej meem tuav yeej meem hlub koj tus poj niam mog. Kuv tsis yog koj tus hluas nkauj. Txij hnub no lawm tod koj yuav ntsia kuv zoo ib yam li lub paj tawg tshiab uas tshiab lawm zuj zus, yuav muaj lwm tus tswv tuaj de mus lawm os mog. Koj txhob tos kuv, cia li hlub koj tus poj niam nrog qhov koj hlub tau. Es kuv thiab koj wb ces tsis muaj hnub hais tias yuav rov los ua nkauj ua nraug lossis yog hais tias ua txij ua nkawm koom ib lub neej, qhov no tsis muaj, koj txhob tos kuv los. Zaum ntawd kuv sau daim ntawv no mus rau nws. Kuv tsis paub hais tias saum txog los tsis txog, tab sis txij zaum ntawd ces nws tsis sau ntawv rau kuv lawm. Kuv yeej tseem tham tus hluas nraug uas kuv tham tom qab zog no, yog los ib pab phooj ywg ntawd ua ntu zus los tej zaum nws yeej xav los hais tias ntshe kuv yuav yuav nws tus phooj ywg ntawd. Tab sis kuv tsis yuav, vim rau qhov hais tias kuv yeej paub lawm hais tias kuv nyiam tsis tag. Yog li ntawd, kuv nyob thiab nyob rau lub xyoo tom qab nkawd twb muaj ib tug me nyuam. Kuv tus me qub hluas nraug ntawm no nkawd ib niam txiv twb muaj ib tug me nyuam. Lub caij nyoog ntawd kuv ntsia nkawd twb sib hlub me ntsis lawm. Yog li ntawd, kuv tus txiv niaj hnub nim no lawv thiaj li tuaj hais kuv. Lawv tuaj hais zaum ib kuv hais tias kuv tsis tau xav yuav. Zaum ob lawv tuaj los kuv hais tias kuv tsis xav yuav. Zaum peb kuv niam thiab kuv txiv hais tias tsis pub kuv hais lawm, koj cia li mus yuav xwb. Yog li ntawd kuv thiaj tau sau siab los yuav kuv tus txiv niaj hnub nim no. Kuv tus txiv niaj hnub nim no, nws yeej yog ib tug txiv zoo, nws yeej hlub kuv, wb yeej ua lub neej zoo sib hlub, wb yeej los khwv lub neej muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw thiab. Kuv kuj tsis tau hais tias yuav los ua ib lub neej nyob ntsoov kuv tus me qub hluas nraug ntawm no mus. Tej zaum lub caij ntawd nws yeej hais rau tej zej zog ntawd hais tias kuv yog nws tus hluas nkauj es kuv tsis kam yuav nws lawm. Tom qab ntawd kuv tus txiv wb tus tij laug hlob hlob tus tub na, txawm pais yuav tau lawv xeem Hmoob ntawd ib tug ntxhais los ua nyab. Lub caij ntawd tsis paub tias xyov yog nws piav nws li cas, ces tus nyab ntawd los yeej paub tag ib tej teeb meem. Nws txawm hais rau kuv hais tias, niam ntxawm, nim no nyab nkawd, nkawd tsis nyiam sib hlub li os. Nim no dab laug yeej tsis hlub nyab li. Ces nyab kawg zoo mas thaum ub koj tsis yuav, yog koj yuav mas ntshe koj yuav txom nyem ib yam li nim no kuv tus nyab. Kuv thiaj hais rau tias, ua, txhob hais li ntawd koj rau kuv, kuv twb tsis nyiam nws mas. Thiab koj hais rau nws hais tias thaum ub nws twb hais rau kuv hais tias yog nws yuav kuv no mas nws yuav cia kuv taug cav nws ua teb xwb, nws yuav hlub kuv kom tsim nyog ua cas niaj hnub nim no kuv ntsia nws tus poj niam yog ib tug me nyuam tseem khuam ib lub kawm tib si, es nws tsis pab nqa dab tsi li, nkawd tuaj mus teb. Tej thaum kuv tseem pom muaj ib plab me nyuam thiab los tseem ev lub nra, ev tus me nyuam tib si, ces kuv yuav hlub nws tus poj niam ua luaj. Hais rau nws kom nws pauv nws lub siab ntawd hlub nws tus poj niam thiab mog. Kuv yeej hlub nws tus poj niam kawg vim txom nyem kuv ntsia tsis taus ne. Ces yog kuv tsis paub tias xyov los hais rau los tsis hais, tab sis ntsiag moo to lawm, tsis hnov hais dab tsi txog vim rau qhov tias kuv yeej tsis xav paub ces kuv yeej tsis nug leej twg txog. Peb twb ua lub neej los tau ntev loo, txog rau thaum peb cov tub cov ntxhais twb ntaus nkauj ntaus nraug zom zej zaws, kuv twb muaj ib txwm ntxhais vauv lawm, kuv rov qab los hnov txog nws lub moo hais tias nws hlub nws tus poj niam me ntsis lawm, tsis cia mus ua teb, nws yuav mov rau lawv noj ces lawv nyob nws txawj mus ua ib qho lag luam me me, tau nyiaj los rau lawv siv. Kuv pom tus poj niam tawm rooj kuj hnav du lub lug li teb chaws lawm thiab, kuv twb zoo siab los hais tias zaum no koj tus poj niam yuav tsis txom nyem li yav tag los kuv pom es kuv pab hlub lawm. Vim rau qhov hais tias nws tus poj niam wb no mas thaum yuav nws lawm, peb kuj ua zoo pom kev, wb kuj raug zoo hais lus yuav zoo thiab. Ces tej zaum nws kuj hlub los tsis tau ntev xyoo li, tau li ob peb xyoos xwb. Ua cas kuv tus nyab ntawd txawm rov qab hais rau kuv hais tias, ob peb xyoos no dab laug tsis hlub nyab kiag li lawm thiab lauj. Ces nyab ntaus nyab kawg, yav tag los tsis tau ntaus tab sis lub caij no ces xyov nws ua nws li cas lauj, nws tham tham hluas nkauj es nws cem cem nyab, nws ntaus nyab hais tias nws yuav tsis yuav nyab lawm no. Kuv thiaj hais rau hais tias, ua, dab tsi ntawd na, nws tus poj niam ntawd nws twb kom lawv ua cuav vauv mus pab yuav rau nws xwb na. Twb khiav khiav tsis dim nws thiaj yuav nws xwb, ua cas nws tseem yuav hais tias nws tsis xav yuav na. Ces peb cov poj niam no tsis muaj nqis li, thaum luag xav yuav mas ua li cas kom tau los lawv ua, tab sis yog thaum lawv tsis xav yuav yus los cas lawv yuav txawj ua phem luaj na. Hais rau kom sib hlub mog, kom tus nyab los ua siab ntev thiab kom sib hlub. Peb cov poj niam ces peb yuav tau sib pab txhawb zog thiaj li tsis tag tag txoj kev cia siab. Kuv hais li no rau tus nyab ntawd xwb, tsis tham dab tsi txog tus txiv neej. Ua cas nyob nyob txawm muaj ib xyoos los rau tom qab zog no, ces nkawd mas nkawd xwb sib yuav wb tab sis cas tsis paub hais tias cas nkawd tsis muaj tub muaj nyab, nkawd tsis muaj ntxhais muaj vauv. Nkawd tej tub tej ntxhais yeej loj tag li kuv cov thiab tab sis cas nkawd tsis muaj, ho kuv ces dhau los muaj ob txwm ntxhais vauv lawm thiab. Vim rau qhov tias kuv mas kuv muaj ib tug tub xwb ces nws tseem kawm ntawv tsis tau tiav ces kuv ob tug ntxhais yuav txiv ua ntej. Muaj ib hnub peb txaus ib rooj mov noj. Thaum no ces kuv kuj tsis paub tias xyov lawv tej neeg zoo li cas thiab, yeej tsis nug lawv mus. Ua cas peb caum qhua mus tsev tag, kuv tab tom tu lauj kaub tais diav zom zaws ces kuv txawm pom tus nyab uas yog hais tias tus qub hluas nraug no tus poj niam caij kiag lub tsheb tuaj, tsheb cav xwb thiaj tuaj nce kiag ntawm kuv lub qab tsis tag. Kuv txawm hu hais tias koj tuaj los nyab? Tias yog. Ua li kuv xav nrog koj tham peb lo lus koj puas khoom? Kuv hais tias khoom mas, kuv tab tom hauj lwm tag nrho, koj muaj dab tsi ces koj tsis tuaj ntxov me ntsis nrog peb noj mov? Tias kuv tsis khoom thiab. Nws thiaj tuaj nrog kuv tham. Nws niam hais rau kuv hais tias kuv nim hnov lawv, kuv nrog koj tham es koj txhob xav li cas rau kuv mog. Kuv nim hnov lawv hais rau kuv hais tias koj yog kuv tus txiv tus qub hluas nkauj. Koj muaj hmoo tshaj plaws me niam hluas, koj thiaj tsis yuav kuv tus txiv mog, koj thiaj dim nws txoj kev tsim koj. Kuv nim tsis muaj hmoo kuv thiaj los yuav tau nws, es nws thiaj tsis hlub kuv. Yav tag dhau los thaum kuv nyuam qhuav yuav nws, kuv twb khiav khiav los khiav tsis dim, nim ua ib siab sau siab zog los nyob es cas nws yeej tsis hlub kuv li. Kuv tsis muaj hmoo li koj, kuv thiaj los yuav nws thiaj tsim kuv mog. Kuv hais rau tus nyab ntawd hais tias, ua, txhob hais li ntawd koj. Tej zaum nws yuav hais rau koj hais tias kuv yog nws tus qub hluas nkauj, tab sis nws tsis yog kuv tus hluas nraug mog, txhob xav li ntawd. Wb tus muam uas yog koj tus nyab na, nws hais rau kuv hais tias koj nim pom kuv tus txiv thob thob hluas nkauj los hla nej txoj kev ntawm no no es koj puas pom es thauj mus rau txoj kev nce toj pem no los yog nws mus nqis hav lawm? Kuv hais tias, ua, nyab, kuv cas pom na. Tau 17 lub xyoo dhau los no, txij li puag thaum peb nyuam ua nyiam neej los laus li no, kuv nyuam qhuav pom nws twb yuav ib zaug zaub ntawm kuv xwb, tab sis lub caij ntawd twb yog lub caij ntev ntev lawm, twb tau 17 lub xyoo no. Thaum ntawd nws twb yuav teg zaub ces nws khaws tau pob zaub tsis zoo nkauj, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, cas koj tsis txawj xaiv khoom li, yuav pob tom no thiaj zoo nkauj me ntsis no. Ces kuv ntim tau ib pob zaub rau nws, ces kuv tsuas pom nws txhij thaum ntawd xwb os. Thiab ob hnub puag thaum i kuv pom nws ib zaug tab sis ho tsis pom thauj hluas nkauj, thauj caij lub tsheb dhau plaws xwb. Leej twg hais rau koj hais tias kuv pom no na, kuv yeej tsis pom na laug li as. Lawv hais rau kuv hais tias koj nim pom. Yog li ntawd kuv xav paub hais tias saib koj puas pom es nws thauj tus hluas nkauj zoo li cas puas yog tus kuv paub. Vim nws mus tau lawm ib lub hlis ntau no nws yeej tsis los tsev li lawm. Nws hais tias nws yuav muab kuv nrauj, nws tsis yuav kuv. Txhob tu siab mog. Koj tus txiv thaum i nws hais rau kuv hais tias yog kuv yuav nws, nws yuav hlub kuv tshaj plaws, yuav cia kuv zaum pem lub luag teb raws nws ua teb tuaj ntos xwb los yeej zoo siab. Txawm kuv zaum saum cav nrog nws ua teb xwb los nws yeej txaus siab. Nws yuav hlub kuv npaum li ntawd. Kuv xav tau yam twg nws yuav ua kom txhua yam rau kuv, tsuas kuv kam yuav nws xwb. Niaj hnub nim no koj yog tus yuav nws ne, nws puas ua ib tug neeg zoo li ntawd rau koj? Yog tus poj niam hais rau kuv li cas hais tias tsis pom txog li os qhov ntawd ko na. Luag mus li mus lawm xwb, luag tau nyiaj luag coj mus rau hluas nkauj siv tag. Luag yeej tsis muab ib cim rau peb tej me nyuam tub siv li. Kuv khwv tau li cas peb siv li ntawd. Kuv niam tais dab laug lawv xa li cas los ces kuv siv li ntawd. Kuv lub neej txom nyem tiag tiag, vim kuv tus txiv los yog kuv tus txij nkawm ntawm no nws tsis hlub tsis pab kuv. Txhob hais luag, hais thaum twg ces luag cem yus luag ntaus yus xwb. Tu siab tshaj plaws lub neej no, kuv tsis muaj hmoo ib yam li koj. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kav liam ua siab ntev ntev mog, koj mus yog hais tias dab laug los los koj ua zoo hais rau hais tias kom sib sib hlub es neb ua lub neej kom zoo zoo. Peb twb los laus lawm twb yuav txog lub caij rov mus pem Suav mog, sib sib hlub thiaj tsim nyog los ua ib zaug niam txiv. Nws tus poj niam kuj tau hais ntxiv rau kuv lawm hais tias, kuv hais tag lawm os, kuv twb hais rau nws lawm hais tias yog lub teb lub chaw twb hais rau kuv los sis koj twb hais rau kuv hais tias koj tej me hluas nkauj nyob tej no vaj tse npog lwb luas. Koj tus hluas nkauj uas koj khuv xim tshaj plaws twb ua ib lub neej zoo zoo rau koj ntsia, muaj tab laj nrog luag zov, muaj tsheb loj nrog luag caij, muaj vaj muaj tsev zoo nrog luag nyob. Ua cas koj tsis ua neeg zoo, koj tsis txaj muag los? Koj tej qub hluas nkauj lawv ua neej zoo li zoo, lawv sib hlub li sib hlub. Kuv xav kom koj los ua ib lub neej zoo zoo rau lawv pom hais tias koj yog ib tug neeg zoo thiab koj ib lub neej zoo los nws cem kuv hais tias qhov ntawd yog nws teeb meem, nws tsis xav hlub kuv, tsis xav yuav kuv lawm. Kuv txhob ntxias ntxias nws xwb no, hais tsis tau nws li os. Kuv hais tag lawm, hais tsis tau. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, me niam laus, tej ntawd koj ces tej zaum nws hais rau koj xwb os, tab sis txhob muab qhov ntawd koj los xav rau hauv hais tias kuv yog nws tus qub hluas nkauj. Txhob hais txog tej ko lawm mog, hais txog lub neej hais tias laus lawm yuav rov los sib hlub, los kho lub neej kom zoo nyob ua ke txij nkawm. Sib hlub ib sim neej xwb tsis paub hais tias xyov peb yuav sib ncaim hnub twg mog. Es koj txhob tu tu siab, es koj ua lub siab loj, txhob mus caum koj tus txiv los yog dab laug. Ib ntsis koj mus caum ces koj muaj mob siab ces neeg sib ntaus pem tej tsis muaj neeg pab koj mog. Rov qab mus tsev ua siab loj siab ntev. Yog hnub twg nws los lawm koj txhob cem, koj yuav tsum ntxias kom zoo zoo, nws thiaj nrog koj nyob mog. Nco ntsoov kuv cov lus kuv hais rau koj, peb los laus lawm, peb sib hlub twb yuav tag peb tiam no mog. Hais rau dab laug los yog koj tus txiv hais tias cov lus ntawm no yog kuv faj rau nws hais tias kom hlub hlub koj, thiaj tsim nyog los ua ib zaug neeg nyob. Lwm tus luag tsuas ntxias nws pob nyiaj xwb, lub neej laus li no lawm ces tag qhov lub neej yuav zoo lawm mog. Sib sib hlub, hais tsis los hlub koj. Thaum ub nws twb ntshaw koj, koj twb tsis kam yuav, koj twb khiav khiav los nws twb caum thiab tuav kom tau koj nyob rau nws lub neej. Niaj hnub nim no tsim nyog nws yuav hlub koj tshaj qhov no. Qhov no yog kuv hais rau nws no na. Yog li ntawd nws tus poj niam nrog kuv tham ntev loo thiab os, tej zaum li 3 xuab moos tej ntawd. Ces tsaus ntuj lawm, ces nws kuj hais tias koj maj mus muag khoom ces kuv mus tsev lawm, lwm zaus muaj dab tsi los kuv mam tuaj nrog koj nyob dua. Kuv thiaj hais rau tus nyab ntawd hais tias mus koj ho tuaj, muaj dab tsi los txhob mus ua tej qhov tsis tsim nyog yus ua. Yog koj nyuaj nyuaj siab los tuaj nrog kuv tham tau mog, kuv yuav pab txhua yam li kuv pab tau rau koj, kom koj kaj siab, kuv yuav txhawb koj lub zog rau koj. Thaum nws tus poj niam rov qab mus tsev lawm, ib ntus tom qab no kuv kuj hnov cov zej zog hais txog hais tias nws kuj rov qab tos nws tus hluas nkauj Nplog los lawm, thiab nws kuj tsis yuav tus hluas nkauj ntawd lawm thiab. Tab sis kuv tsis paub xyov nkawd sib hlub los tsis sib hlub lawm, niaj hnub no kuv yeej tsis hnov nkawd muaj ib txwm, ces kuv yeej tsis hnov txog. Tus me qub phooj ywg lossis yog tus me qub hluas nraug, koj twb khuv xim kuv, ua cas koj tsis ua lub neej zoo zoo li puag thaum koj hais rau kuv hais tias yog koj tau kuv, koj yuav lub neej zoo zoo, koj yuav hlub kuv, ua cas tus neeg cov lus zoo no mus rau qhov twg lawm? Es niaj hnub nim no kuv pom koj tawm rooj, cas koj lub ntsej muag nws tsis yog ib tug neeg uas kuv paub yav tag dhau los. Cas koj tus poj niam nws quaj lub kua muag sib laim tuaj rau kuv, los kuv nim pab tsis tau, vim yog txoj kev koj tsis hlub mog. Koj puas paub kuv twb tsis txheeb tsis ze koj qhov twg, koj tus poj niam los kuv yeej tsis txheeb tsis ze. Txog rau thaum nws quaj lub kua muag sib laim tuaj txog rau kuv lawm, tej zaum koj yeej muab ua tshaj thiab dhau heev rau nws los mog. Hnub no yog koj hnov zaj neej neeg lawm, xav kom koj hloov koj tus kheej los ua ib tug neeg zoo li puag thaum kuv nyuam qhuav khiav los nyob nej lub zos ntawm no es kuv paub koj. Kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg zoo. No txog ntua rau thaum lub caij es koj tus xeeb ceem tsis haum kuv, kuv muab koj tso mog. Nco ntsoov hais tias koj twb hais tias koj yuav ua ib tug neeg zoo pub rau kuv. Hnub no koj tus poj niam, kuv xav kom koj ua ib tug neeg zoo pub rau nws mog. Zaj neej neeg ntawm no muab los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj tom ntej no thiab.